faaatoatoaina ma le faataunuuina sa o matou tulivae ma lafo atu i lau afio seia alofagia, momoli ai le soifua ma le ola. Lea ua tepa i ula ua tagai malo, viia lou alofa ma lou agalelei. Matou faafetai Tamā, lou agalelei ma au faamanuiaga ia i matou uma. Aemaise lava o tafa e fia o lenei aiga i ona mulia uma e fia. Samoa nei ma atunuu e mamao, tiute ma tofi o lo o galulue ma auauna ai aiga, nuu aemaise o lau feau ma lau galuega. Peitai e le galo le faasinomaga, e le galo aiga, e le galo tuaa ua tofafa mai. Sa tautuaina ma tauaso le ipuvai aua aiga ma nuu, tainane le feau ma le galuega a le Atua lea ua i ai le faamoemoe o lenei taeao. Faafetai tele i lou agalelei. Tupu ma ola le aiga ona o lou agalelei i loma. Matou faafetai matalasi ma le matafelefele o lou agalelei ma lau faasoa i lo matou ola ma le soifua o tagata. O le poto ma le atamai, o le faafualoaina o lo matou ola ma lo matou malosi, aua e leai lava se isi e faaopoopo le ola po o le malosi e feagai tasi, o mea tau i lagofio Tamā. E fai ai lou finagalo ma lau pule faitoatasi, a e topule foi, matou te ola lava i le i'a a le tautai. Faafetai tele le Alii. Faafetai i lou tamaoaiga sasaa mai ua matou inu malie ma solifesui i au faamanuiaga. Le gata i lea le Alii e, o lou sosia faaleagaga. O upu faalaeiau mai au Afioga Paia o le sulumu tele e faamalamalamaina ai o matou ala i le pogisa. Taoto ai ona totonu le tamaoaiga ma manuia, manuia ai matou le tino nei, aemaise foi o le ola talia. Faafetai tele le Alii e i lou mafutaina o i matou, i lou Agaga Paia o le matou fesoasoani. E muta lo matou malosi, e gata lo matou iloa, e mativa foi o matou mafaufau. Peitai o lou papai mai, o lou faalaeiau mai e ala i le tuumumusu mai o lou Agaga Paia. Maua ai lo matou malosi i tuaso o le vaivai. Maua ai le fiafia i taimi o faanoanoaga. Aemaise lava, e totoa ai le tagata lilo e malosi i taimi e tauau ai ina magoto ma malemo lo matou ola faale-faatuatua, ina ua matagi taumuaina ma mamafa tuavega i o matou tama. A o le faafetai e sili mea uma lava Tamā ona o Iesu Keriso le Alii o le ola. O le e le i taumuaalo i tiga ma faigata o le ola nei. Na oo lava ina faatautauina i le lalolagi le va o le lagi ma le lalolagi. A o lona lea finagalo o le loto alofa ma le faamagalo, ua le iloa e le tagata le mea ua i ai. O lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuumau, na toe totogo ai le moemoe fou o le ola, ae matala ai le faitotoa o le manuia mo i matou pe afai matou te salamo foi atu i lagofio i le faatuatua. O ia mea uma le Alii e, o lou agalelei, o lau faasoa, o mea uma, matou faapea atu, le Alii e le Atua, tumau pea i lagofio le viiga ma le faanoanoa, le faamanu ma le faafetai, o le pule aoao ma le mana a tou malama, nei seia oo le faamama. Le Atua amiotonu e, mata lava ua maasiasi le faasafoga i lenei taeao. Ua tele lou agalelei, ua taumasuasua lou alofa, peitai, le faapena lo matou tali atu. Matou tali atu i le fai lava o matou loto. Faamanuaina lou finagalo i le tele o taimi ma le tele o aso, e faasatauro pea o matou tagata lou alofa ma lou agalelei. Afai foi se mea ua foliga ua lelei, faasiusiumata lava i o matou toe fao le taulelei. Lo matou le mataala ma lo matou ola faatamala ua avea lava ma mafuaaga o le faigofie ona matou toilalo ma faauu i le fesagaiga ma le Alii o lenei lalolagi. Le Alii e, ua agasala i matou, ua le atoa ai le viiga e ofoina atu i lagofio. Peitai o i lagofio Tamā, faamagaloina o agasala uma. Matou tatalo, avea ia le toto o lou Alo pele o Iesu Keriso, o le tamai mamoe e leai se ila e leai se pona, ae na pasia lava mo i matou ma le lalolagi. Maua ai lo matou faamagaloina, maua ai lo matou faamamaina ma lo matou faapaiaina, toe avatu le tagata i le mafutaga mafanafana ma tumau pea lo matou talitonuga, na o lou alofa e see malu ai lo matou fono. Na o lau pule foi e malie ai o matou loto i mea lelei uma. Matou tatalo, liligi mai au faamanuiaga i lenei malu i lenei taeao. O lea ua e topule, ua e tusi aao e ala i le filiga aiga i latou nei. Tauaveina le suafa. Matou tatalo le Alii e i ai lou agalelei ia i latou. Ia faamanatu pea ia i latou o le avega matai o le tofi o le auauna. Pei lava ona e faatinoina, e te le i faatiti na oo lava i puapuaga, na oo lava i le maliu ma le oti. Ae o le lagaina lea o le toilalo, a o se manuia foi mai mo lau fanau. E toto i o latou loto o le auaunaga le Alii. Ia maua i latou le tofa ma le faautautaga. Se i malu lo latou tulai mai ina ua faamoemoe mea uma i lou alofa. Nai o matou aiga faimalaga mai Samoa nei ma atunuu e mamao, tafa e fia o le lalolagi. Ia i ai lou agalelei e le tumau lenei mafutaga pe a matou taofi. E muliauina i matou i lou alofa ma lou agalelei. Manuia i si o matou nuu. Aemaise foi si o matou aiga o lo o taumalae. Faia le faiva o le taputapuai pe a toe taape atu muliauma e fia o si o matou aiga nei. Ia i ai lou agalelei. Faamanuia i si o matou atunuu o Samoa. Taitai o Malo, taitai o Ekalesia, taitai o nuu ma afioaga. Pe a faitonu i latou faitonu ma lou agaga. E manuia ai mea uma, manuia ai Samoa ma ona tagata, ae tele ai pea sou lava viiga. Manatua ma le alofa i latou o maleifua mai i faanoanoaga ma le loimata maligi, ona o mafutaga mafana ua motusia, ona o lau valaau paia. Faamaise, faamafanafana. Pe a o matou faalogologo i lou fetalai mai Tama, tatala o matou loto ina ia o matou lagona i lou finagalo mo i matou. Tapena ma saunia i matou mo le aso sa taeao. Matou sauni ai e faamanatu lou toe soifua manumalo mai. Na agiagi ai le fua o le manumalo, o lo matou manumalo faatasi foi ai. Nisi o matou tatalo Tama, faatasi ai ma le tele o tatalo leleo ai o matou lava loto. Tuuina atu pea, faia pea lou finagalo. Aua lava, aua lava o matou loto. Lou lava suafa Iesu o lena aoao mai ia te i matou le tatalo. Lo matou Tama e o le lagi. Ia lou suafa. Mai lou malo. Faia lou finagalo pei ona faia i lagi. E faapai te i matou le aso nei o matou meaai tatau mo le aso. Faamagalo ia te i matou i matou masala. Pei ona matou foi o matou faamagaloina atu i e ua aleaga mai ia te i matou. Ua i taitaiina i matou i le faaoso. E lavea ia i matou mai le Aua e ou le malo ma le mana. Atoa ma le viiga e faaauau. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua, saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Pisa. O Aterea, uso o Simona Peteru, tasi lea o i laua na faalogologo ia Ioane, na mulimuli mai ia Iesu. O ia uluai maua lona lava uso o Simona, na fai atu lea ia te ia, Ua ma maua le Mesia, o lona uiga o le Keriso. Ia aumaia foi o ia ia Iesu. Silasila atu Iesu ia te ia, falai atu lea, Simona oe, le atalii o Iona, a igoa oe ia Kefa o lona uiga, Peteru. I le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, tumau atu ia le viiga e faaauau, faaauau.